Nuestro Desktop App Builder incorpora un compilador para ser usado mediante la línea de comandos o la consola. Esto resulta útil para compilar nuestras aplicaciones mediante dicha línea de comandos, sin necesidad de utilizar el IDE y pudiendo además incorporar la compilación de nuestra aplicación en otros posibles procesos que queramos llevar a cabo o necesitemos llevar a cabo desde la línea de comandos. Si abrimos una aplicación, desde el menú Tools podemos acceder al asistente para crear un archivo BAT para compilar esta aplicación. Pulsamos aquí y desde este asistente podemos indicar una serie de opciones, todas ellas documentadas en la ayuda del producto, y simplemente pulsando en el botón OK nos pedirá la ubicación para el archivo BAT, que puede ser esta por ejemplo, y aquí lo guardaremos. Podríamos ya cerrar el IDE y ejecutar este archivo BAT para compilar nuestra aplicación. Como vemos, en cuestión de milisegundos, nuestra aplicación ha sido compilada sin necesidad de trabajar con el IDE. Este compilador para línea de comandos también está disponible en nuestro Desktop HTML Compiler y sirve exactamente para lo mismo. Vamos a probar a compilar con HTML Compiler nuestra aplicación de AVE que hemos abierto y compilado hace un momento. Vamos a ir al directorio de la aplicación, guardamos su ruta y en HTML Compiler creamos una nueva aplicación que va a utilizar el archivo index.html de nuestra aplicación creada con Desktop App Builder. Guardamos este proyecto y ahora desde el menú Tools podemos crear un archivo BAT para compilar esta aplicación desde la línea de comandos. Elegimos OK, guardamos aquí el archivo BAT, podemos ya cerrar el IDE y al ejecutar este archivo BAT creado por Desktop HTML Compiler, también en milisegundos conseguimos crear, en este caso, dos ejecutables para Windows de 32 bits y de 64 bits de la aplicación de Application Builder que hemos estado viendo antes. Espero que este vídeo te haya resultado interesante y también espero verte en un próximo vídeo muy pronto. Muchas gracias por tu atención.